Kızdı жоқтық құртады дейді. Олды еркекті тоқтық құртады дейді. Бағызыр ма? Мына қыз баланы барынша мына жерде ата-аналар отыр ғой. Ешқашан жоқтатпаңыздар. Әкелер сіздердің аманаттарыңыз қыз бала деген. Ешқашан жоқтатпаңыздар. Мына дұрыс емес жолға түсіп кетіп жатқан қыздар, сол осындайдан кетіп қалып жатқан қыздар. Көрдіңіздер ма? Өздері қалай түсіп қалған білмей қалып жатыр ғой. Ол бөтен емес ол. Ол менің қарындасым. Ол біреудің әкесі. Біреудің туылған кезде азан шақырып, әке шешесі тойлап, бүкіл ағайынды шақырып, тамақ берген ол біреудің қызы, мәпеле өсірген. Ешкім ондай өзінің қызын жаман болып кетсін демейді. Бірақ тағдырдың қиыншылығы оларды соған мәжбүрлеп жатыр. Сондықтан мынау әкелердің, аналардың құлақтарына алтын сырға дәптеу, 85 граммдық үлкен алтын сырға. Сол не істеу керек? Қыз балаларға өте сақ болу керек.